maksud ngigel, nah. Betul itu, yapin kenjel yang penting sehat. Woi, gak usah peduli, ada yang main golf, Mang. Badah, banyak orang. Ini mana Trisha? Ayo. Woi, cekah ni bapak tengok. Ucak, ucuk, ucak, ucuk, sabar. Oh. Ada, bilang aku raga mulih kan ni. Nah, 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 maluan ba mulih, raga ka balé TV malu deh. Mulih, mulih, mulih. Ke Indonesia, kemudian tinggal di Malaysia, dan dicek di sana, ternyata positif corona. Wih, Ra, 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 stop malu. Ini raga ninggal berita orang di Bali ada corona. Ih, nah, aku tuh. Ada hoax tuh, Mang. Di Bali nak liu ada betara. Corona sing Bali sing mai. Ada yang jadi magending. Musik. Disesak regana, cak tebus awak, Bu. Wah, mulih, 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 mulih. Ini sih, apa, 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 apa? Kadén rumah Mang itu sih. Oh. Mék, adi jelék kéné bayuné? Tuh, bé, tungkul main HP tuh. Sing, Mék, nak béda né. Kénkén ba balikin malu. Mimih adi kéné kebus awak. Nah, langsung, langsung lu ke telepon petugas medis, ah. Ah, ada, Mék, sing nyak, sing bani, nyanan suntik. Apa sing kéné aé kebus awak, ah? Ayo, Piradia, semangat! Piradia, semangat! Kamu pasti bisa! Wiradia, ajak latihan ngigel, Bén. Wiradia, semangat! Ayo beli lawan plek. Ayo, Wiradia, semangat! Ayo, Wiradia, semangat! Baik, Anda semua boleh berkumpul asalkan melakukan kegiatan yang positif, seperti menari, menyanyi, berolahraga, yoga, dan lain sebagainya. Tetapi, tetap mematuhi protokol kesehatan. Ayo anak-anak semua, ingat pesan Ibu, mematuhi 3M, yaitu menggunakan masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak untuk memutus rantai penyebaran COVID-19 ini.